Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пурунғы чуртаста кӧрген, улуғлар чооғын искен кізілер пістің чоныбыс аразында кӧп халбин парир. Олар тізең пістің ӧбекелерібістің хыйға сӧзін, ыраххы тустаң піске читкен пілізін ал чӧрчелер. Чонның чозағы тӧлдең тӧлге парбаза, чіт парар. Аны чідірбин тут парар пӧгіннең піс кибір пілчеткен улустың чооғын пазып сірерге читір пирерге кӱстенчебіс. Пӱӱн піс Индіркі Тӧӧ аалда тӧреен, улуғ ынағ сӧбіреде ӧскен Антон Каролович Мамышевтің чооғын пирчебіс. Антон Каролович Мамышевтің улуғлары хада тӧрееннері хаҷан даа ынағ пірге чуртааннар. Ам даа олох кибірге тудынчалар пала-пархалары. Анзы Мамышевтер чииттерін постарының чозахтарына маңат ӱгретчеткен таныхтирға кирек. Прайзы, улуғлар даа, чииттер дее, оларның родын пастаан кізідеңер кӧп ниме пілчелер. Абамның абазы советтер малларын пай, ол туста, революция алнында ол туста пай полтыр ол, мал туттыр. Но анда ол пай нимес ол, но мал тутхан тик. Ам хайди тутчалар тик. Пик чуртаан? Я, пик, ну, андағ пизулы кізі че. Анаң Минусинскіде чӧрҷең полтыр ол. Садығға, анда даа садығда, ну, кӧмес орыс тілі пілҷең полғаннар, ниме, садығда анда даа пуғадаң итчең полтырлар. Анаң андар Минусинскізер пуға сатып, андар мал сатып, андар чӧрҷең полтыр. Анаң анда орыстардаң хада, оларның чоохтарын исчең полтыр ол. Кабактарда одырҷаң полған полбасын. Ну, орыс тілін кӧмес пілгеннер. Садығда ис чӧрген кізі, мин суға читіре. Анаң ол андағы орыстар, кабакта одыртхан орыстар, анаң Петербургта хайда, хайдағ ниме полчатхан, анаң чоохтасчаң полтырлар олар. Я, революция полча. Ханны чох итчелер. Анаң килгенде чахығ пирібістір оолларына. Крестовый тураларынаң чоохтаңар. Ниме полчатханын ол, пайларны ызыға ысытхан тус полтыр. Син крестовый туралығзың ызыға. Анаң оолларын прай крестовый туралығларны прай чох иттіртір. Анаң пу Микул Кулабым тіпчем мин. Мамышев. Советтердең харындазы. Советтердең харындазы. Чооғын испиннер. Анаң ол аны испин тастаптыр. Ол чоохты. Крестовый туразын саябаандыр. Хырын саябаандыр. Анаң ызыға чоохтаспин апарыбыстыр ба? Ызыға пар килген. Анаң учығызы хада. Анаң чӧрген ол, ну, айланғаннар. Индіркі Тӧӧзер хости турған кічіг ааллардағы кізілерні кӧзіргеннер. Субраковтар, Мамышевтар, Адыгаевтар, ол алынҷа аалҷахтарда чуртаан родтар. Минің абамның абазы советтердең пис оол полтыр. Абам мең кічіг, Курол Мамышев. Пис оол. Анаң Илья, советтердең харындазы Илья Мамышев. Сонды род, Сондының ооллары анда чуртааннар. Сондының ӱс оол. Тӧрт оол. Тӧрт оол пол парча. Я. Прайларының ооллары анда чуртаан. Кӱхайа содыҷаңнар аны. Фёдоровка орыс тілінең. Совет тузы килгеннең хакас аалларында чуртас саңай пасха оңдайнаң парысхан. Колхоз тузында прайзы тоғынҷаң. тоғынмаза, хайдаң чиис чох полчатпас па, тамах, колхоз кӧмес тамах пирҷең. Пір чылда ікі хати ла пирер. Тадар ӱрезе прай, тадар чонын, тадар ӱрезе, мындағы пістің чонны, тадар ӱрезе прай арачылап халған. Коммунизм тузында комсомолға кіргебіс, анаң ниме, коммунисттер полған, а ол прай Библиядаң алылған правилалар тіп сағынчам мин ол нимелерді, чуртасты. Анда хайди пазылча. Син кізінің нимезін оғырлаба, син иди уурҷы ла полба. Вот ол прай сағынғанда ол Библиядаң, ол книгадаң алылған ниме ол. Совхозтар тузында аалдағы чон ідӧк позына айабин істенген. Ол туста хомай тоғынарға чарабас полған. Пір тоғыс итчеткеннер хайди пасхаларынаң халарза, уйатыстығ пит. Антон Мамышев аал хонинда 40 чыл тоғын салған. Трактордаң тоғынғам. Трактордаң, Беларусьтаң тоғынғам мин. Кӧбізін экскаватордаң тоғынғам, Беларусьтаң, анаң погрузчиктең. Хысхызын кошарларда мында ниик мал турған, ниик мал кӧп полҷаң. Ниик мал азырирға, силос, анаң чіҷірдең ол муңар пас ниик малды азырирға уғаа кӧп тоғыс кирек хысхызын. А чайғызын от тоғызында тоғындым. О, тоғыс, часхызын хыра тоғызында, кӱскізін хыра тоғызында. Мин тоғынмаан тоғыс ол. Тамах салғам мин, анаң часхызын тамах сала килзем, кукуруза салғам, кукуруза, анаң семечке салҷабыс, белорусский. Пір чыл кукуруза прай областьта иң артых ӧскірібіскебіс. Пенсия сыхханҷа тоғынҷаңнар мында. Пу Чүстігешев Вайса, анаң Адыгаев Каска полған, пістің ол чааласхан ох, ахсап чӧрҷең, тракторист полып тоғынғаннар. Анаң А Субраков кем чи? Ойыхтаң абас. Тинников, Тинников трактористтер, ол чааласхан трактористтер прай тоғынғаннар мында. Пістің тиң. Анда хайди, ну, коммунистернің законы андағ, пірдеезінге льгота андағ ниме пирілбеен. Сағам тиксі Россияда пенсия чазын кӧдірібіскені кізілерні хомзындырча. Че табылчалар кізілер, хайзылары пу алызығларнаң чарасчалар. Оларның санында Антон Каролыч Мамышев. 60 часта сыхханда, иттер хылчығастанча, ещё тоғынарға надо кирек. Ам, анаң 65-ке читіре дее ис чох, ис чох полған. Тоғынарға надо, тоғыс идерге. Ам 70 ас парғанда, уже пілдір парыбысты ниме. Тынанарға кирек. Андағ даа орта пілдірчелер. А, я, 65-ке читіре маттап тоғынчатпас па кізі. Хылчығастанча шу, нойма даа идер килче кізінің. Но тоғыс чоғында, ам, пу чонға 65-ке читіре тоғынчатханнар. Ам 70 ӱстӱне кірібіскенде, о, всё, ам, хайғай пасха. Чуртас хайғай пасха. И кізінің пу организмі тоже пасха полчатыр. Я, чё-то кізінің сағыстары пасха, ам нойма итчет мында. Ол нимені ит полбинчам, ниме, хайди совсем списанный кедӱ пол парыбысча кізі. Кізі дее нимес кедӱ. Сағыс хайғай пасха пол парыстыр. Амды аалда саңай пасха чуртас, кем хынча тоғынча, хынминчатханнарын пірдеезі кӱстебес. Аалда мал тударнаң айғасчатхан кізілер постарына хайдағ аар чӱк артып алғаннарын Антон Мамышев чахсы піл полча. Чииттер ам постарының киректерінең айғасчатханнар, маттап тоғынарға кирек оларға. Ол тоғыс, аалдағы тоғыс, хатығ тоғыс ол. Чиитте кӱс пар кізінің, сіренчезің. Мин тоғынчаңда, пірееде иртен 4 частох чазыда пар. 10 часха читіре тоғынып киліп, анаң тынанчам. Ну, тоғынарға кирек, хыймыранарға маттап. Паза пір кибір, хайзына индіркі тӧӧде чахсы тудынчалар, ол очы, оолар паба-іҷезін кӧрерге киректер. Пу чозах мында ам даа ундудылбинча. Абам иҷемні вот армияа чӧргенде, абамға 70 азыра полған, иҷем 70 частығ полған. А оларның пічіктері чоғыл. Мына анда тӧрееннердің. Но оларның анзын полғаннар. Иҷемнең абамны, оларны прай кӧргем мин. Пістің мында учул прай ниме дее кирек полча, прай кӧрерге кирек полча. Семьяда прайзын. Пістің мында тӧӧде андағ ооллар пар, минең тиң Мамышев Константин Исакович, анаң Мамышев Арефий Пеляевич, оларның абалары, иҷелері тик, олар тик учулар. Ниме, абаларын, иҷелерін тик прай тоозылғанҷа кӧргеннер. Піс учулзыбыс. Анаң ӱгренерге дее парбин, мында аалда ла чуртап халғабыс, ам даа чуртапчабыс, тоғынғабыс. Ам тынағдазыбыс, прай тиңдерізібіс. Учы кізі прайзын кӧрерге кирек. Мының алнындағылардаң кибір ол. Родымнаң олар кӧмес халды. Ну, чуртапчабыс, ынағ. Прай чыылысчабыс, ам мынағы род чіли итпедім. Идерге киліспеді. Прайзы харындастарым, олар прай тарағлап парысханнар. Мында тоғыс чохта хайдидыр, пасха-пасха чирзер, пасха-пасха чирде чуртағлапчалар. Че ол пурунғы кибір хада поларға, хада тудынарға ам даа сірерде халған осхас. Я, хада тудынарға кирек. Андағ кибірлерді хайди оңдыртарза, ол прай андағ ниме, прай ол Библияда пазылых ол, кӧмес тее ниме итпезем, ол прай орта ниме ол, орта. Кізінің сағызы идӧк сағынча, ортох, улуғ оңдайдаң сағынча кізі. Идӧк чуртапча. Я, идӧк чуртирға, ам, тоғынминчатхан улуғ пол парғанда, андағ нимелер сағынча мин. Аннаңар орта сағынча мин аны. Хайдағ ӧӧн кибірлердеңер чоохтады пӱӱн тӧӧде чурттығ Антон Мамышев. Ол иң пастап туғаннарынаң хада ынағ чуртиры, улуғларын кӧрері паза позын айабин тоғынары. Арса, пурунғыда даа пу пістің ӧбекелерібістің ӧӧн чозахтары полған. Ідӧк кемге дее кирек киртініс. Кем хайдағ киртініске киртінче, ол туза ла полча. Ол кем хайдағ киртініске киртінче, ол ағаа ла киртінзін. Чуртаза тооза киртінерге кирек ағаа. А ол полыс, ол хайдағ даа киртініс поларға ла кирек кізінің. Ол худайлардаң, ол киртінчеткен худайларымнаң прай сурынчам. Прай нимені олардаң сурынчам. А полысханға даа чох, но чӱрегім Іди, чӱрегім іди пілдірче, полысча. И аннаңар оларға халай кирсінчем мин. Андағ тигір ибі нимезер чӧрбинчем, а позым мында, позым алынча пас чӧрчем мин. ХГУ-да ӱгредіг алчатхан студенттер чахсы пілістерлі албин, олох туста специальностьтары хоостыра алай ба пасха даа тоғыстарда істенерге маңнанчалар. Тестегі кӧзідігнің матыры Александр Карачаков ӱгредіг алчатхан оолах-хыстарға чахсы кӧзідім полар. Александр ӱгредігде чалтарама чидіглерге читче, ідӧк специальнозы хоостыра тоғынча. Хаҷан школада ӱгренгенде сағынғам, ну, ӱгренмеспін, высшее образование албасха. Ну, иди сағын турғам. Анаң пастағы курста ещё тоғынғам, охранник полып. Ну, сағынчам. Ну, сағынчам, лучше тоғынарға, чем ӱгренерге. Анаң охранник полып 2 ай тоғын полғам. Сағынчам, лучше ӱгренерге, чем тоғынарға. Ну, образование чох. Ну, что аар. Хакас хазна университетінде ӱгренчем. Факультет физической культуры. Ӱгренчем, что ӱгренчем. Кічігдең ала хынчам спортнаң айғазарға. Хаҷан школада ӱгренгем, чӧргем кӱреске. Анаң ХГУ-за хаҷан кіріп алғам ӱгренерге. Анаң спортивный гимнастиканаң айғасхам. Пастағы курста пазам, хаҷан пістің полған паралар, практика. Ну, идӧк адалча спортивная гимнастика. Вот, анаң сығара, ну, чӧрісхем, хынығ пілчеткен. И ам кічіг палалардаң спортивный гимнастика парча. Чоохтирға кирек, спортивная гимнастика Хакасияда наа ла тиліпчеткен спорт кӧрімнерінің пірсі полча. Аннаңар республикада спортивная гимнастиканың федерациязы тӧстелгеннең пу спорт кӧріміне наа тыныс киріліп, тиліп пастапча. Сағамғы туста іҷе-пабалар даа палаларын пу спорт кӧрімінең айғастырарға кӧңнілерін салчалар. Че ӧнетін кӧрілген спортзаллар прайзына читіспинчеткені ле хомзындырча. Александрның холында спортивная гимнастиканаң айғазып, пастағы халығлар итчеткен 25 пала саналча. Александр оолағастарнаң прай кӧңнін салып тоғын парча. Пу спорт кӧрімінең наа ла чӧріп айғазып пастапчатхан палаҷахтар пастағы халығлар ла итчелер. Олар аар-пеер тарас парыбысчалар, олар ам даа прай упражнениелерні идерге чахсы кӧніккелектер. Че андағ даа полза, прайзы тренернің чооғын истіп, прай нимені орта идерге кӱстенчелер. Аннаңар тренерге кӧп хоза тоғыс апарарға килісче чахсы чидіглерге чидерге. Хоза чоохтирға кирек, ікінҷі чылы чӧрчеткен оолағастар сала теен парғаннар. Олар частарынаң улуғарахтар, аннаңар постарын чахсы тудынчалар, пір дее нименең хорыхпинчалар. Устарын тізең иртірілчеткен марығларда сынап кӧрчелер. Чылда ікі хатап соревнованиелер полча. Новогодний турнир паза 9 майға марығлар полча. Чидіглер пар ма сірернің? Кем хайди заниматься полча кӧбізінің. Ну, наа местолар мағат алчалар. Александр хынчатхан киренең айғасчатхан кізі прай кӱзін, пілізін салып, позының методиказы пастыра тоғын парча. Кічіг дее палаҷахтар полза, ол оларнаң чахсы тіл алысча. Уғаа нандырығлығ, палаларға паарсах, тоғысха кӱстенҷік кізілерге улуғласнаң хайчатхан оол тіп таныхтапчалар аны. Минің ікі группа, кічіг палалар. Пастағы группа 4-6 частығ, ікінҷі группада 6-7 частығ палалар. А олар уғаа, ниме, кічіг. Кічіглер. Палаҷахтар, я, а кічіг палаларнаң сірерге симіс нимес пе тоғын? Ну, чох, олар мына ниик. Ну, меге ниик. Сағынчам ещё ікінҷі тоғызында тоғынарға. Анда МПС, пістің городта. Азыл парған оздоровительный, хайда палаларды нарушениелер, ну, сколиозтардаң, плоскостопиелардаң, хайда палаларды имнепчелер, массаж итчелер палаларға. Мині анда хығырыбысханнар оздоровительный физкультура апарарға. Ам сағынчам февральдаң ала анда тоже пастирға тоғынарға. Піди сірернің тоғын, хоза тоғын алчатхан ахчаларың сірерге читкіҷе бе? Меге читче. А сейчас полбаза, ол ахчаларыңны сірер хайди хоратчазар? Іҷе-пабаларыңны сірер полысчазар ба, алай хайди-да пасха? Ну, піс хайди, тура ещё пӱдірчебіс. И, ну, сіренче полызарға. Ну, абамнаң іҷемнең ахча албинчам. Ікі ипчі апарған спортивный гимнастика. Анаң пістің тренерібіс оларның, ну, таныс, кем пістің апарған паралар. И олар мині хығырыбысханнар анда тоғынарға. Хайди сірер маңнанчазар тоғынарға паза ӱгренерге? Сірерге сидік нимес? Чох, сидік нимес. Просто, ну, ӱгренчем иртен, а иирде парчам тоғынарға. Анҷа ӱгрен парим. Академический стипендия всё время алчам. Ӱстер чоғыл. Пістің пу пизінҷі сессиязы полча. Ну, сарынчабыс ӱгренерге, тимненчебіс экзаменнерге. Ну, хайди, ӱгрензе, аар нимес. Там сессия тоозыл парды. Пістің каникуллар пір неделя полар. Ну, тың кӧп нимес. Ну, тынанам ибде. Пу ам апрельде уже пастағы практика школада полар. Практикаға че сірер ӱгренҷілернең тоғынарға хайди-да тимненчезер бе постарың? Алай сірер? А та, мин хайди тимненминчем, мин же тоғынчам. Мин сағынчам, меге аар полбас. Ӱгренерге хынығ, піс мында теоретически пістің полча, практически. Піс хайди второй курста пістің практика полған, Ергакиде. Хайди, Ергакиде чӧргебіс, пу тағларзар. Пістің анда практика ирткен. Ну, уғаа сіліг, паза піс мында ойнапчабыс, пістің спортивный ойыннар иртче. Футбол идӧк, волейбол, ну, хайдағ школада иртче, прай пісті ӱгретчелер. Постарыбыс тоже ойнапчабыс. Ну, хайди, пол парча мында ӱгренчебіс и ойнапчабыс. Нагрузка. Минің хайди пиҷем медте ӱгренче, тоже мында Хакасский высшийде. Оларның анда пол парча прай, ну, хайди, предметтер иртче, ӱгренчелер. Ну, физра, может, ӱс чахсы хатап неделяда полча, и всё. А пістің хайди, ну, хайди, ӱгренчебіс и ойнапчабыс пол парча. Ну, меге килістіре. Александр Хакас хазна университедінде ӱгренчеткен ӧткін студенттернің санында адалча. Ол чахсы ӱгренче, спорт саринаң даа позын мағат кӧзітче. Александрны спортивнай гимнастиканаң айғазарға улуғ нанҷызы Дмитрий Логинов кӧніктірген. Ол Хакас хазна университедін тоосхан соонаң армияа хабылған. Дмитрий ӱр ниместе службазын тоозып, Хакасиязар айланған. Амды пазох ла кӧңнін аптап алған спорт кӧрімінең айғазарға сағыс тутча. Аннаңар пос тузын спортзалда арғыстарынаң хада иртірче. Мында олар чоох алызып, чахсы тынанып алчалар. Піс нанҷылармаң, хайҷан, ну, тӧрт-пис пала чыылыс полчабыс. Анаң постарыбыс акробатика, ну, вот андағ силовой нимелер, парный пістің, ам в основном аҷам, ну, ханҷа, ӱзелең. Мин, аҷам и ещё пір пала, Саша Чертыков. Ӱзелең хайди парный гимнастика, ну, уже айғасчабыс, уже хайди анда, ну, уже силовой нимелер. Саша Чертыков, ол тоже физкультурныйзар кіріп алған. Кем заниматься полчабыс. Илья Тюкпеков. Олар прайзы физкультурный ӱгренче. Вот, чыылыс полчабыс ӱгрен соонда и заниматься полчабыс. Александр пос тус пол парзох, арғыстарынаң спортзалда кӧп тус иртірче. Мында олар аймах саринаң кӧп тимненіс апарып, постарының устарын таптап одырчалар. Іди университет синінде иртірілчеткен мероприятиелерде сыбыра аралазып, оларны чазапчалар. Кӧрігҷілер дее сіліг спорт кӧрімінең айғасчатхан спортсменнернің устарын хайхап паза хынып кӧрчелер. Александрның иң не чағын арғыстары Евгений Сагалаков паза Евгений Саламачев ідӧк хазых чуртас апарарға кӱстенчелер. Чииттерібістең ӧткін тоғыс апарчалар. Паза хоза чоохтирға кирек, Александр ідӧк хакас чииттер чӧрімінің иң ӧткін араласчыларының пірсі полча. Мин ещё организатор полчам хакасский молодёжьтың организацияның. Вот. Средада пістің собраниелер полча, анда чӧрчебіс. Мині хығырған минің одногруппнигім, другым Женя Фрузо Саламачев. Вот, чӧрчем уже ол организация ікінҷі чылы. Ну, пу чайғызда пістің форум ирткен, Аскизский межрегиональный форум адалған. «Сильные народы, сильная Россия». Хайда чыылысхан якуттар, ну, саха, тадарлар, тувинецтер, Алтайдың. Ну, танысхабыс. Андағох активисттер аймах пасха республикалардаң. Тіллерібіс уғаа тӧӧй, ну, хайди, сарингабыс пос тілінең чоохтазарға. Ну, удур-тӧдір уғаа мағат, ну, хайди, піліп турғабыс. Чоохтасчабыс, ну, переписываться полчабыс интернетте. Ну, класстарнаң ілесчебіс. Ам ікінҷі форумы полар Алтайда. Ну, ам сағынчабыс анда парарға. Хынчам чоохтирға, чтоб сарынғаннар уйатпасха. Ну, тадар чииттер. Постарын хайди ӱгренгеннер, образование алғаннар. Ну, чтоб мағаа тоғыстарда тоғынғаннар. Ахча кӧп алғаннар. Ну и хазых полғаннар. Чиит палалардаң кемнің кӧңні пар, прайзын хығырчабыс пістің организациязар. Александр мында хада ӱгренчеткен арғыстарына тӧӧк аймах пасха тоғыстар апарарға кӧніктірче. Олар олаңай ла ӱлӱкӱннер, марығлар иртірбинчелер. Ідӧк олар чоныбыстың кибірлерін, тілібісті хайраллирына улуғ хозым итчелер. Прай кӧңніме кірче пу хайди ӱгренчебіс и пу прай университеттегі, ну, хайди чуртазым. Мин, если бы пеер кіріп алып, ну, мында ӱгренмеҷіксім, мин пастап армия парыбызаҷыхсым. Ну, анаң сағынчам уже высшее образование алыбызаҷыхсым ну, при училище, техникум зала кіріп алаҷыхсым, ну, кірҷіксім. Минің хайди высшее образование тыңнап аларым кӱстенмин турғам. Ам хайди ӱгреніп алғанда, ам сағынчам, мин надо ӱгренерге. Пасха высшее образованиелер аларға. Ну, кирек, анаң посха ниик полар, улуғ полыпса. Хайди. Физический тоғыснаң всю жизнь тоғын полбассың. Пасха тоже тоғынарға надо. Школада ӱгренгем мында, а пістің 22-й школа мында, Ағбандағы. Пастағы класстаң 11 класс читіре ӱгренгем. Ну, ол школа хайди саналча национальный, мында национальный класстар пар. Пастағы классха читіре, ну, мин чуртаам аалда, ну, тайҷымның хада. Ӧскем Кічіг Ноон аалда, тайҷымда. Хаҷан тайҷым, хайди, хазых полған, ну, удаа чуртап турғам, чайғы тооза аалда чуртап турғам, хайди. Кічігдең ала піс тайҷымға полыстырғабыс мал тударға, хой хадар турғабыс. Сірернің іҷе-пабаларың че, вот, хайди кӧрче пу сірернің айғасчатхан киректеріңні? Ну, олар хайди, ӧрінчелер, я, хайди, ну, что, ӱгренчем, ӱгренерге маңнанчам, тоғынарға маңнанчам. Суяннарда «Кӱскӱ» тіп чайаачы школа олғаннарға тоғынып пастир таңда Сӱгеш тіп тынанҷаң базада. Олғаннарны хоостирға паза хакас кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгредерлер. Соонаң 14 августта Таштыптағы культура кінінде пу ӱгренген олғаннар концерт турғызарлар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.